KPU Banjarmasin menerima laporan penerimaan sumbangan dana kampanye untuk pasangan calon presiden wan calon wakil presiden nomor urut 1 Joko Widodo wan Ma'ruf Amin, jua nomor urut 2 Prabowo Subianto wan Sandiaga Uno. Kemudian unsur Dewan Pertimbangan DPD Kota Banjarmasin. KPU Banjarmasin menerima laporan penerimaan sumbangan dana kampanye untuk pasangan calon presiden wan calon wakil presiden nomor urut 1 Joko Widodo wan Ma'ruf Amin, jua nomor urut 2 Prabowo Subianto wan Sandiaga Uno, Rabu 2 Januari 2019. Ketua Tim Pemenangan Jokowi Ma'ruf Amin di Banjarmasin, Ananda, wayah ditakoni Prima TV memadahakan, pihaknya melaporkan penerimaan sumbangan dana kampanye untuk Jokowi Ma'ruf Amin masih 0 rupiah. Menurut politisi Partai Golkar ini, LPSDK nang disampaikan itu karena memang belum ada nang memberikan sumbangan dana kampanye untuk Jokowi Ma'ruf Amin di Banjarmasin ketika 2018. Selain menyerahkan LPSDK Jokowi Ma'ruf Amin, dirinya bersama sekretaris wan bendahara DPD Partai Golkar Banjarmasin, ujar Ananda, jua menyampaikan LPSDK Partai Golkar Banjarmasin sebesar 209 juta rupiah. Penerimaan sumbangan dana kampanye untuk caleg Partai Golkar Kota Banjarmasin. Jadi tadi kami sudah menyerahkan dan sudah diterima dengan baik oleh KPU Kota Banjarmasin. Jadi kami sudah memenuhi persyaratan yang telah ditentukan. Setelah ini kami akan lagi melaporkan setelah di bulan April 2019. Bu, berapa tadi laporan yang diserahkan? Jumlahnya kurang lebih 209 juta rupiah. 209 juta rupiah dari 23 September 2018 sampai dengan 1 Januari 2019 masa pembukuannya. Ada sanksi? Ada sanksinya. Apabila tidak melaporkan itu akan ada sanksi dari KPU. Ketua Badan Pemenangan Prabowo Subianto wan Sandiaga Uno di Banjarmasin, Muhammad Yamin, mengaku sudah menyerahkan laporan dana kampanye nomor urut 2 ke KPU Banjarmasin, yaitu 0 rupiah lantaran belum adanya bantuan dana dari pusat maupun pihak ketiga. Politisi Partai Gerindra ini pun mengakui bila dana kampanye Pilpres wan Cawapres ini sangatlah diperlukan. Namun, dapat ditanggulangi dengan adanya masing-masing caleg dari partai koalisi nang menyertakan gambar Prabowo Subianto wan Sandiaga Uno dalam setiap balihonya. Caleg ataupun DPR di kota maupun provinsi sudah gencar juga, artinya dengan baliho atau spanduk yang disampaikan maupun sosialisasi juga sudah menyampaikan bahwa pasangan Prabowo Sandi ini kan sudah kita, apa namanya, kita inikan lah ke masyarakat kan gitu. Namun masyarakat juga sudah alhamdulillah sampai saat ini juga sudah menerima baik kan gitu. Nah, intensitas yang akan dilakukan, Bang, ya cuma tersisa 3 bulan, bagaimana? Terus terang kami sendiri juga dari Badan Pemenangan Kota Banjarmasin itu akan lebih intensif lah, artinya untuk turun ke lapangan maupun ke masyarakat lagi nantinya di 2019. Apalagi saat ini kan kawan-kawan di koalisi juga terus juga melakukan sosialisasi terus kan gitu. Nah, artinya dana kampanye ini memang kita perlukan, tapi dengan sosialisasi yang saat ini juga sudah dana yang diperlukan juga sudah banyak juga kan yang diturunkan sama para caleg DPR di kota maupun provinsi yang saat ini bercalon kan gitu. Sementara itu, KPU Banjarmasin membuka penerimaan LPSDK partai politik wan pasangan capres wan cawapres di Rabu 2 Januari 2019 mulai pukul 8 WITA hingga ditutup pukul 18 WITA.